Hola amigos, sean bienvenidos a nuestro canal. Nos adentraremos y conoceremos la vida detrás del personaje. La voz que tocó el alma. Hay voces que nacen una sola vez en la historia. Voces que acarician el alma, que convierten el dolor en poesía y el amor en eternidad. La de José José era una de ellas. Sin embargo, detrás de aquella voz perfecta se escondía un hombre profundamente humano, marcado por la gloria y la tragedia, por los aplausos y los demonios internos, por los éxitos que lo elevaron a los cielos y las caídas que lo llevaron al abismo. Esta es la historia de José Rómulo Sosa Ortiz, el eterno príncipe de la canción, un hombre que vivió entre la luz y la oscuridad, dejando un legado imposible de borrar. Los orígenes de un príncipe. José José nació el 17 de febrero de 1948 en Clavería, Azcapotzalco, Ciudad de México, dentro de una familia donde la música era casi una herencia genética. Su padre, José Sosa Esquivel, era un destacado tenor de ópera, mientras que su madre, Margarita Ortiz, era una talentosa pianista. Desde niño, creció rodeado de acordes y partituras, aprendiendo a tocar la guitarra y el piano, cultivando una sensibilidad artística que lo acompañaría para siempre. Pero aquella infancia musical estuvo lejos de ser idílica. A los 15 años, José vivió uno de los golpes más duros de su vida. Su padre, atrapado en el alcoholismo, abandonó a la familia. Aquella ausencia dejó un vacío profundo que no solo lo obligó a trabajar para sostener a su madre y a su hermano menor, sino que también lo marcó emocionalmente. Este episodio sería determinante en su vida futura, pues lo arrastraría a enfrentar las mismas adicciones que destruyeron a su padre. Los primeros pasos en la música. Antes de convertirse en leyenda, José José recorrió un camino lleno de tropiezos y aprendizaje. A finales de los años 60, formó parte de los PEG, un trío de jazz y bossa nova que, aunque no alcanzó el éxito comercial, le sirvió para perfeccionar su voz y desarrollar su estilo interpretativo. En 1969, firmó contrato con RCA Victor y lanzó su primer álbum, Solo una mujer. A pesar de mostrar ya un enorme potencial vocal, el reconocimiento aún estaba lejos. José José todavía no era consciente de que el destino estaba a punto de colocar en sus manos la canción que cambiaría su vida para siempre. 1970. El triste, y la consagración. El 15 de marzo de 1970, José José se presentó en el segundo Festival de la Canción Latina, en el Teatro Ferrocarrilero de la Ciudad de México. Frente a un público expectante, interpretó El triste, una composición de Roberto Cantoral. Lo que ocurrió esa noche quedó grabado para siempre en la historia de la música. Su voz, cargada de un dolor tan profundo que parecía nacer del alma misma, conmovió hasta las lágrimas a todos los presentes. Aunque sorpresivamente obtuvo el tercer lugar, la interpretación marcó el nacimiento de una leyenda. Desde ese momento, el mundo lo conoció como el príncipe de la canción y su vida jamás volvió a ser la misma. El reinado del príncipe, los años de gloria. Tras el impacto de El triste, llegó una cascada de éxitos que marcaron la música romántica en español: La nave del olvido, Gavilán o Paloma, Volcán, Amar y querer, Lo dudo, y El amor acaba, se convirtieron en himnos generacionales. En 1976, firmó con Ariola Records y su carrera despegó a nivel internacional. Sin embargo, la cima de su gloria llegó en los años 80 con el lanzamiento de Secretos, 1983, un álbum compuesto por Manuel Alejandro que vendió más de 4 millones de copias y se convirtió en una joya indiscutible de la música romántica. José José llenó recintos legendarios como el Madison Square Garden y el Radio City Music Hall, donde recibió el apodo de Mr. Sold Out. Fue nominado 9 veces al Grammy y su voz cruzó fronteras, llegando a países tan lejanos como Japón, Rusia e Israel. En esa época, era más que un cantante, era el baladista más influyente de América Latina, un fenómeno que definía la banda sonora de millones de vidas. El actor, el ídolo, el hombre. El carisma de José José traspasó la música y llegó al cine y la televisión. Protagonizó películas como Gavilán o Paloma, 1985, basada en su propia vida, y Perdóname todo, 1995, que retrataba su lucha contra las adicciones. En televisión, su papel como Erasmo Padilla en La fea más bella, 2006, mostró otra faceta de su talento. Pero detrás del ídolo se encontraba un hombre profundamente vulnerable. La presión del éxito, las traiciones personales y los fantasmas de la infancia lo arrastraron a una relación cada vez más destructiva con el alcohol y las sustancias. Años después, confesaría haber sufrido abuso en su niñez, un trauma que lo acompañó en silencio durante décadas y que agravó su dependencia emocional y sus adicciones. Amores, hijos y conflictos. La vida amorosa de José José fue tan apasionada y turbulenta como sus canciones.
En 1970, se casó con Kiki Herrera Calles, nieta del expresidente Plutarco Elías Calles, pero la diferencia de edad y los celos desgastaron la relación, terminando en divorcio en 1975. Poco después, se enamoró de la actriz Anel Noreña, con quien tuvo 2 hijos, José Joel y Marisol Estrella. Fue un amor intenso, pero marcado por infidelidades, alcoholismo y separaciones constantes, hasta su ruptura definitiva en 1991. En 1995, encontró cierta estabilidad junto a la cubana Sara Salazar, con quien tuvo a su hija Sara Sosa, Sarita. Sin embargo, tras su muerte, este matrimonio se convirtió en el centro de disputas públicas. Sus hijos mayores acusaron a Sarita de manipularlo y ocultar información sobre su salud. La familia se fracturó ante los ojos del mundo, y hasta los homenajes póstumos se realizaron por separado, reflejando la complejidad de su vida personal. El ocaso. Caídas, renacimientos y enfermedad. En 1993, tras un grave deterioro físico y emocional, ingresó a la clínica Hazelden en Minnesota para rehabilitarse. Logró mantenerse sobrio durante un tiempo y reconstruir parte de su vida personal, pero su voz, su más preciado tesoro, ya no sería la misma. Años de alcoholismo, abuso de cortisona y problemas de salud minaron su capacidad vocal. Enfrentó enfisema pulmonar, neumonía severa, retinopatía diabética y hernias. En 2017, anunció que padecía cáncer de páncreas, un diagnóstico que marcó el inicio de su retiro definitivo. La despedida de una leyenda. El 28 de septiembre de 2019, el mundo se estremeció con la noticia: José José había fallecido a los 71 años en Homestead, Florida, a causa de complicaciones derivadas del cáncer. La conmoción fue inmensa. En la Ciudad de México, más de 100,000 personas se reunieron en el Zócalo para rendirle homenaje, cantando juntos las canciones que definieron una era. Sus restos y su legado se dividieron entre Miami y México, reflejo de la vida fragmentada del hombre detrás del mito. Premios, homenajes y legado. A lo largo de su carrera, José José recibió 9 nominaciones al Grammy, múltiples Billboard Latin Music Awards, discos de oro, platino y diamante y, en 2004, el Grammy Latino a la excelencia musical, que reconoció más de 4 décadas de trayectoria impecable. Pero más allá de los premios, su legado es incalculable. Con más de 100 millones de discos vendidos, José José dejó un catálogo inmortal que sigue influyendo a artistas como Cristian Castro, Marc Anthony, Alejandro Fernández, Chayanne y Kalimba. Su voz y su entrega interpretativa se mantienen como referentes para generaciones enteras. La eternidad de una voz. José José no fue solo un cantante, fue un intérprete que puso el alma en cada canción, un hombre que convirtió su dolor en arte y que nos enseñó que la música puede inmortalizar lo más profundo del ser humano. Hoy, aunque su voz se apagó, su eco sigue vivo en cada acorde, en cada lágrima y en cada corazón que alguna vez cantó sus canciones. Porque los príncipes mueren, pero las leyendas jamás. Gracias por haber llegado al final. Si te gustó, suscríbete y dale like.